Хӗрлӗ Чутайри Хастар спорт комплексӗнче полиатлон енӗпе республикӑри ӑмӑрту иртрӗ. Унта Чӑваш Енри ҫичӗ ушкӑнри 50 спортсмен тупӑшрӗ. Камсем унта палӑрнӑ, Надежда Александрова каласа кӑтартать. Хӗрлӗ Чутайра республика ӑмӑртӑвне ирттерни ӑнсӑртран мар. Кунта пилӗк спорт тӗсӗнчен тӑракан тупӑшӑва йӗркелеме пур майсем те ҫителӗклӗ. Спорт комплексне ҫулталӑк каялла кӑна хута янӑ. Кунта винтовкӑран тӗл пеме те, тӗрлӗ дистанцие чупма та, мечӗксемпе гранатӑсем ывӑтма та, бассейнра ишме те пулать. Сӑмах май, республикӑра ҫак спорт тӗсӗ юлашки ҫулсенче ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Полиатлон спорчӗ республикӑра аталансах пырать. Пӗлтӗр пӗтӗм тӗнчери соревнованисенче пӗр Александр Пашков иккӗмӗш вырӑна тухса и Владимир Тикиневпа Вадим Иванов, Вадим Иванов паян ҫак ӑмӑртӑвра хутшӑнать. Вӑл тӗнче призерӗ пулса тӑчӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр республикӑра виҫӗ спорт мастерӗ хатӗрленӗ полиатлон енӗпе. Шанас килет, ӑмӑртӑва хутшӑнакан ҫамрӑк спортсменсем лайӑх результатсем кӑтарчӗҫ, республика командине кӗме тӑрӑшӗҫ. Спортсменсем ҫулне кура тӗрлӗ ушкӑнра тупӑшрӗҫ. 14-15 ҫултисем 500 граммлӑ гранатӑсене ывӑтрӗҫ. Аслӑраххисем ҫичҫӗрлисене. Ҫавӑн пекех 60 тата 100 метр, пӗрре иккӗ виҫӗ ҫухрӑм дистанцие чупса тухрӗҫ. Бассейнра 50 100 метра парӑнтарчӗҫ. Енчен те ытти ҫулсенче ҫакӑн пек ӑмӑртӑва виҫӗ кун ирттернӗ пулсан, Кӑҫал икӗ кунпа ҫырлахрӗҫ. Сывӑ ӑру вӑл, вӑл ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ, ҫӗршывӑн пуянлӑхӗ вӑл. Ҫавӑнпа та калас килет ӗнтӗ ман, эпир ҫакӑнта ирттерекен ӑмӑртусем вӗсем, ҫамрӑксем, мӗн ачаран вӗсем так вот ӑмӑртӑва вӗсем хутшӑнса, ман шутпа, пӗрремӗш сывлӑхне ҫирӗплетеҫ вӗсем. Иккӗмӗшӗнче вӗсем, ман шутпала, полиатлон тени вӑл ҫак вот, вот комплекс пур тепӗр ӗнтӗ. Ӗҫпе тата вот ҫӗршыва сыхлама хатӗр пул комплекс тепӗр эпир ӑна, ГТО тепӗр ӗнтӗ. Ҫав вӗт-ха ман шутпала полиатлон пӗтӗмпех илнӗ ҫав ГТО комплексӗн ӑмӑртӑвӗсене илнӗ вӗсем. Пӗрремӗш вырӑна Шупашкар хулин, иккӗмӗшне Йӗпреҫ, виҫҫӗмӗшне Хӗрлӗ Чутай районӗсен командисем тухрӗҫ. Уйрӑммӑн тупӑшса ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче тӗнче ӑмӑртӑвӗсен икӗ хут призерӗ Вадим Иванов та пулчӗ. Вӑл кӑҫал спорт мастерӗн кандидачӗ пулса тӑнӑ. Эпӗ спортпа ултӑ ҫултан туслашнӑ. Спорт тытӑмне кӳршӗрен пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех эпӗ ишме, чупма, футбол выляма килӗштернӗ. Шкула ҫӳреме пуҫласассӑн полиатлонра хутшӑнма пуҫларӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата медальсемпе чысларӗҫ. Вӗсем ҫавӑн пекех республикӑн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗме пултарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Иван Макеев.